Dyn ni ddim yn rhyw underground community. Dyn ni jyst yn pobl o Gymru sydd yn digwydd bod yn pubs. Rwy'n often gweithio 7 diwrnod o wythnos am fel 63 awr mewn hospitality sector. Mae yn anodd a does dim lot o amser I ti joio bywyd mas I fas o hwnna. Ti angen tipyn bach o escapism ar ôl hwnna. Unrhyw beth rwy'n gallu just escape o mewn I a fod mas o real life. Rwy ddim angen fod yn fy ystafell fywyd. Mae'r pub community yn cymuned o bobl sydd yn cysylltu lan I mynd i'r events every couple of months or so. A mae'n amser I nhw just acto tipyn bach yn silly mewn sort of more pub-like personality neu tipyn bach yn sexy hefyd. Mae lot o pobl yn cael other enw pam maen nhw'n pub I cael personality, ond gyda fi rwy jyst yn hoffi mynd gyda Victor. Rwy dewis fy enw fi fy hun gyda fod yn dyn traws a rwy'n proud o fy enw I. Ni ddim yn pubs trwy'r amser, fel ni'n pubs ar yr event yma am fel 3 awr maybe, a wedyn ni'n mynd like, machu'r normal office jobs ni. Popeth da'r camera yn okay? Yeah, all good. Lovely, okay. Right. Nath enw dred dod ato fi, just pryd o fi wedi gweld y hood yn y siop. Nes I gweld o a just teimlo fod e'n gywir. Y hoff beth amdano fo yw fel, but it's not red, it's purple. Fel, fi gwybod, that's why it's so good. Pam ti wedi dewis fod yn anhysbys ar gyfer y dogfen hon? Cymaint bod fi'n cyfforddus yn fod yn pub, a mae ffrindiau fi'n gwybod bod fi'n pub. Fi dal yn meddwl, mae dal stigmas. Mae unrhyw beth out of the norm yn denu sylw, a fi'n meddwl gyda'r sort of combination of things dwi yn, fel fi'n autistic, fi'n non-binary, fi'n pub, fi'n byth bynnag arall. Mae'n agor fy hun lan I mwy o hate na fi'n barod yn mynd trwy. Mae'r dogfen ma yn cyfle I mi allu dangos I pobl Cymru first hand. Ie, ni'n gwallgof, falle, weithiau, ond ni jyst yn pobl. Ti'n teimlo'n alright? Ie, nerfus, ond ie. Yn bywyd like pob dydd, dwi'n eitha gallu fod yn eitha shy. Mae gen I tipyn bach o fel anxiety a pethau, so mae fel delio gyda hynna. Mae'n llawer o fel othering mewn cymdeithas fel gyffredinol. Mae society at large, mae fel heteronormative, dwi wedi cael pethau fel taflu at fi o'r flaen, pobl yn galw fi geiriau. Cwbl wythnosau yn ôl, pan o'n i'n croso fel y stryd, mae rhywun fel shout arno fi. Just oherwydd, falle fel dwi'n gwisgo tym bach yn fwy fel feminine neu rhywbeth. Dwi'n fel wneud y calculus o fel, lle dwi'n mynd, faint mor saff yw pwy ydw i'n mynd I bod gyda, os mae rhywbeth yn digwydd, fel, mae yna chi'n risk assessment rhan ffordd. Just I fod yn dy hun? Sut nath hwn yn neud I di deimlo? I ddechrau fel, dwi'n newid hyn, mae hyn yn anghywir. Wrth gwrs dros amser, dwi'n fod yn fwy cyfforddus mewn fy, my own skin. A nawr mae jyst yn fel, os ti'n mewn fel pub gear mewn lle saff, fel profiadau fel hynna jyst ddim yn digwydd. Mae'r demographic o'r pub events yn largely LGBTQ+. A pobl neurodivergent hefyd.
fi fy hun yn dyslexic, mae gen i ADHD. Nawr ydw i'n mas as dyn traws. Mae'n anodd ffindio pobl sydd yn cael yr un wavelength sy'n gwybod beth rydw i'n mynd trwy neu beth rydw i'n mynd trwy. Fwy a fwy rwy'n gweld fy hun fel dyn a mae pawb arall yn gweld fi fel hwnna. Fi'n teimlo fel little butterfly sy'n dod mas o'r little cocoon fi. Bydd hyn, dwi'n meddwl, bedwerydd tro nawr dwi'n mynd i fel pop event. So, beth dwi'n fel arfer yn hoffi gwisgo? Yw pethau tymach mwy ffemnaidd? Cos dwi'n methu wneud hynna llawer yn cyffredinol. So, i ddechrau, dwi'n hoffi gwisgo fel crop tops y pethau. Mae'n eitha mwy yn neis. Nes i cael fishnet tights, cael twll yn fel y canol, a dan o fel gaps yn hyn, so ddech chi rhoi fel dwylo fi trwy. A mae fel little fishnet top fyna, am cheap. Perfect. O hefyd, wrth gwrs, y prif peth yw fy coler, gyda little customised tag am fe hefyd, sy'n dweud fel fy enw fi, Dixodox. So da, essentially, beth popeth dwi'n wisgo pan dwi'n mynd i fel events fel pop. Pryd ydych chi'n cerdded trwy'r drysau fel pub, gyda'r cymeriad at ei gilydd, ydych chi'n gwybod chi'n ddiogel, ydych chi'n cyfforddus, ydych chi'n invincible. Dwi ddim hoffi y latex ar fy toes fi. Oh my god, nice fold. Just have to do a good job. Diolch. Mae'n really impressive, to be fair. Yeah, mae'n y smallest one ni'n cael ar y siop rwy'n cael eto. Mae'n fel 3 inch, ond rwy'n really fach. So I'm going to do a lot of favours. Mae'r pop gear fi yn helpu lot gyda fy dysforia. Yn cyntaf, fy gwynebu, pobl ddim yn gallu gweld, sydd yn gwych achos mae fy gwyneb yn beth sy'n giveaway rwy'n traws. A pobl yn gweld fod gen i pacer, a nhw'n gweld rwy'n gwisgo boxers instead of pants, a nhw'n gweld rwy'n cael binder neu tap. Mae'n helpu fi reflecto beth rwy'n gweld yn fy pen, rather than gweld yn y mirror. You know, dydy hwn ddim yn ferch neu fachgen, hwn yn just, like, you know, pop. Mae'r tri ohono ni'n stupid, ie. Ni yn, gyda'r masgam yma, tri ohono ni'n tipyn bach yn silly. Dwi'n meddwl ti'n ennill on that front. Pan dwi'n rhoi fel y puppet yna ymlaen, mae just fel true self fi'n gallu dod mas. Hyn o'r os mae fel cael gwisgo lan fel pup, mae just yn fel Chanel i wneud yna. The trouble is, underneath this, it's just my crotch. A mae fel, crotch on S4C, I'm not sure. Na i roi crotch fi ar S4C. Dwi'n person aneaidd, a nes i cael yng ngeni fel dyn, a fi'n meddwl bod dal pwysau i fi ymddwyn mewn ffordd specific. Dwi'n hoffi'r little gloch fi. Ond mae hwn yn rhoi fi just complete anonymity. Does dim disgwyl bod fi'n ymddwyn fel person, let alone dyn. So mae gen chi fel y bar area pan chi'n dod mewn. Mae yna fel lle chill, so mae fel sofas, bydde fe hynna i chillo mas. Wedyn, like, beyond hynna, wedyn chi'n cael fel main dance floor area. Mae yna fel playmats a like, tegannau, so chi'n gallu fel pop o mas. Sy'n neis. So, beth rwy'n hoffi amdan y rannau non-real, y rannau just platonic, rwy'n really hoffi chwarae gyda'r toys. This is not my problem anymore. This is so painful. Kind of like tiring, so y rest of it ti jyst yn siarad gyda pobl, yfed, bwyta snacks. Mae yna aspect rhywiol, mae yn kink scene. Mae'n lle very rhyw positif. Ie, mae'n definitely yn rhywbeth rwy'n edrych am pan rwy'n mynd i'r event personally, ond dydy e ddim yn y goal, mae'n ddim yn y main reswm rwy'n fynd. Beth rwy'n hoffi am cael rhyw gyda pobl ar pub meets neu pobl sydd yn pubs
mae'n a lot more saff. A, nhw'n gwybod rwy'n ddyn traws, a nhw ddim mynd i gofyn cwestiynau amdano hwnna. Os rwy'n dweud, hei, rwy'n ddim eisiau ti cyffwrdd fy chesty, achos y dysphoria, nhw'n deall yna. Lawr y grisiau, mae yna fel lle, fel dungeon. Lan y grisiau, mae yna wahanol fel ystafelloedd i fel pan bynnag ffeniau chi mewn i. So mae un sy'n fel Doctor Roleplay. Mae yna fel Glory Hole section os chi mewn i hynna. Mae yna un sy'n fel Office-y. Mae yna cael fel printer scanner mewn fyna. Chi'n methu eistedd arno fe, not allowed. Pidwch scanio butts yn beth. Beth yw dy hoff asgoff? Yr un non-PG was on top of the photocopier. Roedd y photocopier yn broken, it's fine. Roedd y photocopier yn gweithio ar un pryd. Right, os unrhyw un o'r event yn gwylio, rydw fi ddim wedi'r torri'r photocopier. Ie, mae'n bwysig fod consent yn respected. A yn y scene hynna, mae pawb fel on board gyda hynna. Chi'n mynd i clwb fel normal. Chi'n mynd gyda rhywun, o, chi eisiau gwneud rhywbeth. Oce, nawn ni'n mynd gartref. Sa'n really siŵr os dwi'n cyfforddus gyda'r person hynny efo ni neu rhywbeth. Ond pan chi fyna, chi'n mynd rhywle saff. Chi'n gwybod os mae unrhyw beth yn digwydd, gwybod pwy siarad i. Rwy'n meddwl mae yna lot ar y cymdeithas yn gallu dysgu o'r cymuned pop. Lot amdano pethau fel acceptance. Pam ti'n mynd drwy fel clwb neu pethau fel online dating yn awful, just fetishization o pobl traws sydd yn rhan mor bwysig am fy self-expression a fy journey a fy presentation fi. A hwnna ddim yn digwydd ar y pub meets. Mae'n stigma, cos mae unrhyw beth sydd fel rhywiol neu kink scene, mae fel Sean yn cael ei rhoi arno fe. Mae o'n un o'r misconceptions fod pups yn hoffi, actual pups. A nhw just ddim. A os ti'n mas o'r cymuned, unrhyw community ti'n cael o real nature, os ti'n cael unrhyw beth sy'n croso'r line yma, hwnna'n illegal, the first step. Ti ddim eisiau hwnna yn y community a ti ddim eisiau gwybod pobl fel hwnna. Os ti'n meddwl amdano fe, mae ddim yn different o gwisgo sexy catsuit am Halloween. Mae ddim yn different am cael Playboy bunny outfit. I fi'n person asexual lle mae'n sort of llifo chydig. Weithiau fi eisiau neud stuff rhywiol, ond rhan fwyaf o'r amser dwi'n hapus, just yn mwynhau siarad gyda pobl sydd yn dangos dio ddim i gyd yn just rhyw, dio ddim i gyd just yn kink. Mae'n cymaint mwy na hwnna nawr. Mae cymaint o anrediad o bobl yn mynd. Mae'n really hybu hyder yn y llun. Dwi'n teimlo so much gwell am pwy ydw i ers nabod mwy o pups. Mae'n un o'r pethau mwy o pwysig dwi gyda. Roedd neithiwr yn hwyl. Roedd definitely teimlo'n bach yn blinedig, ond roedd e'n gwych i gweld pobl eto. Mae'n hefyd yn always that bittersweet teimlad lle ti'n gadael rhywbeth mor pwysig a hwnna a just mynd nôl i'r boring night desk job. Ond ti'n cael better sense o dy hun a ti'n gallu cymryd hwnna mas gyda ti. Mae'n fel build o lan wal, so pam mae pawb yn galw ti she mewn, byd normal a gwaith normal, ti'n gallu cymryd e. Trwy fel y cymuned pup a fod yn pup fy hun, dwi'n teimlo dwi'n mwy hyderus. Y hyder hynna a fel y comfortability hynna, bydd hynna mor neis yn cymuned fel gyffredinol. Fel i fod fwy fy hun a fod yn cyfforddus i fod mwy fel fy hun. Nath y dechrau fel rhywbeth gwahanol bod Red a fi yn sort of ar wahân, ond fi'n meddwl y mwy o amser fi wedi treulio yn y cymuned, mae'r dau cymeriad di sort of dod yn un. Mae Red yn rhan o fi a fi'n rhan o Red. Fel Jekyll and Hyde, except one person has a job and pays rent and the other person is a dog. I don't know.